Upaya diplomasi 8 negara Islam bersama Donald Trump untuk perdamaian Gaza akhirnya membuahkan hasil. Negara-negara tersebut antara lain Mesir, Yordania, Uni Emirat Arab, Arab Saudi, Qatar, Turki, Indonesia, dan Pakistan semuanya sepakat mendukung inisiatif gencatan senjata yang kini juga disetujui oleh Hamas. Anwar Ibrahim pun menyampaikan terima kasihnya atas peran besar negara-negara Islam termasuk Indonesia dan ikut andil dalam proses pembebasan warga Malaysia yang ditahan oleh Israel. Sebelumnya, Anwar Ibrahim menghadapi tekanan demonstran Malaysia yang mendesak agar mengirim pasukan penyelamat untuk membebaskan warganya yang ditahan Israel. Menteri Pertahanan Malaysia pun menegaskan kesiapannya mengirim pasukan, namun langkah itu harus dilakukan bersama-sama dengan negara Islam lainnya. Intinya tidak mau sendirian. Mari kita simak video selengkapnya. Keselamatan rakyat Malaysia dan Turki. Kita juga bicara tentang semua, termasuk Eropah dan rakan-rakan Indonesia dan lain-lain negara yang bersama dalam rombongan kebebasan Sungut Flotilla yang pada hemat saya sangat berjaya dari sudut ini ya. Bodoh. Kalau madai dan kumpulan bodoh, so ura digubal oleh kumpulan madai dan semua itu semua salah, semua itu bodoh mahal. Ditahan di Gaza sana oleh Israel. Saya nak bagi tahu apa-apa polis yang ditahan sana anak Anwar Ibrahim. Semua pun anak Perdana Menteri kita. You orang buat apa sini? You orang patut pergi sana, jangan halang kami kat sini. Tak perlu you orang pergi sana selamatkan anak Perdana Menteri kita. Askar, you orang buat apa? Kenapa you orang halang kami di depan kedutaan embassy? Semalam halang kami, pukul kami. Apa you orang buat? Patut kerja kamu, hantar askar semua, tentera semua pergi sana, selamatkan anak Perdana Menteri. Itu kerja kamu, jangan halang kami sini, jangan pukul kami depan duta, depan kedutaan embassy sana mereka punya. Jangan apa, jangan jadi anjing Israel. Okey, mohon maaf. Assalamualaikum teman-teman. Ini mungkin jadi postingan terbaik yang akan kalian dengar dalam 2 tahun terakhir. Akhirnya para pejuang Gaza menyetujui proposal Donald Trump dan kemungkinan genosida di Gaza akan berakhir dalam waktu yang sangat dekat sekali. Jadi inti dari proposal Donald Trump adalah Israel gagal menguasai Gaza, semua tawanan Palestina akan dibebaskan, bantuan akan masuk, Gaza akan kembali dibangun. Alhamdulillah, Trump baru saja mengumumkan bahwa dirinya sudah membaca jawaban dari Hamas terhadap proposal yang diusulkan oleh Amerika dengan dukungan negara-negara Arab. Terlepas dari ada beberapa poin-poin yang merugikan, tapi intinya perang selesai, dan itu yang tidak diinginkan oleh Netanyahu. Gaza tidak akan dijajah oleh Israel, dan itu yang tidak diinginkan oleh Netanyahu, dan warga Palestina tidak jadi diusir dari Gaza. Ya, kita akan seperti mana yang dimaklumkan oleh Amat Bapak Perdana Menteri ya. Jadi kita akan di Kementerian Pertahanan akan sentiasa bekerjasama dengan Kementerian Luar, dan kita tahu dengan Majlis Keselamatan Negara juga, kerana keutamaan kita adalah pada warga kita. Jadi di Kementerian Pertahanan kita sentiasa memanfaatkan sama ada dari segi intelligence kita, dan di Kementerian Luar pun kita akan bekerjasama kerana keutamaan kita adalah untuk pastikan keselamatan kepada rakyat kita. Jadi kita akan kolaborasi ini seperti mana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, kerjasama antara Kementerian Pertahanan dan Kementerian Luar itu akan kita berikan keutamaan. Kerana kita tahu bahawa bagi Gaza yang paling penting juga bagi kita adalah misi keamanan kita. Dan dalam konteks misi keamanan ini, Malaysia memang seperti mana yang diumumkan oleh Parlimen Tentera Darat, kita memang sentiasa akan bersedia untuk itu. Tapi dengan kerjasama rakan-rakan kita dalam konteks negara-negara Islam,
dan juga dalam konteks keamanan sejagat terkait dengan United Nations juga masa-masa bersatu. Sebab itu di Kementerian Pertahanan memang kita bersedia dan memang sentiasa berhubung dalam soal itu. Dia sebenarnya kalau kita lihat memang kita antara negara yang membina inisiatif itu oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Memang ada arahan supaya kita membina inisiatif-inisiatif ini. Cuma masa dan keputusannya bergantung kepada perbincangan-perbincangan kita. Tapi dalam konteks yang terkini ini, keselamatan rakyat Malaysia itu seperti mana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan tetap menjadi keutamaan kita. Dan kita di Kementerian Pertahanan akan berkolaborasi dengan Kementerian Luar dan kita akan berperanan dalam beberapa konteks penting untuk pastikan keselamatan rakyat Malaysia. Indonesia is prepared to deploy 20,000 or even more of our sons and daughters to help secure peace in Gaza or elsewhere. Kalian dengan kami di Indonesia adalah sama sebagai umat manusia yang terus memperjuangkan kemerdekaan bangsa masing-masing, dan kita berharap suatu saat ada di antara kalian nanti menjadi pemimpin bangsa dan negara Palestina, dan tentunya tidak akan merupakan kampus Universitas Pertahanan di Indonesia sebagai tempat kalian juga ditempa untuk menjadi pemimpin dari bangsa dan negara Palestina. Kenapa masih lagi ada manusia dekat Malaysia seperti Langgar Lias ini, Ketua Cabang PKR dekat Sarawak yang terang-terangan menyokong negara haram? Kenapa masih ada orang macam ini lagi kat Malaysia? Kenapa masih lagi ada insan, termasuklah ustaz, yang kata pelayaran JSF itu sia-sia? Himpunan dekat depan kedudukan Amerika Syarikat itu merupakan satu benda sia-sia. Mengapa masih lagi ada makhluk-makhluk yang bodoh, yang tak reti bahasa, yang tak ada hati perut, yang tak ada sifat kemanusiaan, yang poyo, yang bangang, yang masih hendak mentikaikan setiap usaha kecil yang kita semua buat? Kalau kau tak mampu nak membantu, kalau kita tak mampu untuk berada atas kapal JSF itu, dan jangan dihalangi orang yang cuba untuk bersolidariti. Jangan dihalangi dan mempelikihkan orang-orang yang cuba untuk menyokong dengan apa jua cara sekalipun yang dibenarkan oleh undang-undang. Jangan pelikih kepada itu. Kalau engkau penakut, jangan ingat orang lain pun penakut macam kau. Kalau engkau tu sokong negara haram, tolong kau belah negara ini. Kau tak ada tempat dekat negara kita ini. Tapi yang utama sekarang ini ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bak kata Ustazah Wan Hasrina, PM kena lebih proaktif dan memainkan peranan yang lebih penting, serta kena keluarkan kenyataan yang lebih tegas berhubung dengan isu flotilla ini. Sebab sekarang ini bukan sekadar isu kemanusiaan yang sejagat, tetapi turut melibatkan rakyat-rakyat kita secara langsung. Setakat bagi ucapan, oh kita minta sebarang bantuan kemanusiaan, tolong berhenti kejap dan sebagainya, jangan berlari dahulu. Itu bukan kenyataan seorang Perdana Menteri yang tegas mempertahankan rakyatnya. Itu bukan kenyataan tegas seorang Perdana Menteri yang menentang segala perkara bobrok, segala pelanggaran undang-undang yang telah dibuat oleh negara haram. Bukan itu. Kita tengok Spanyol. Mereka keluarkan kenyataan, kita kecam negara haram ini. Kita kaji betul-betul sebarang hubungan dagangan kita dengan negara haram. Kita tengok dekat Scotland. Mereka siap minta Westminster tolong iktiraf negara terbikai. Dan saya memang cakap terus terang, kita kena review balik segala hubungan kita dengan negara haram. Termasuklah putuskan hubungan perdagangan jika perlu. Kita tengok dekat Colombia. Mereka siap halau kedutaan negara haram keluar dari negara mereka. Mereka kata, no, kita tak nak orang yang tak reti bahasa macam ni duduk sebagai duta dekat negara kita ini. Tindakan-tindakan tegas yang dibuat oleh negara-negara bukan Islam. Bayangkan. So, sebagai seorang Perdana Menteri yang terpaling pejuang negara P, terpaling perjuangkan negara terbikai, sepatutnya Perdana Menteri kena lebih tegas berbanding dengan ini. Gencatan senjata yang disepakati menjadi langkah penting menuju perdamaian di Gaza. Warga Palestina dapat kembali hidup dalam ketenangan. Dunia kini juga memiliki kesempatan lebih luas untuk menyalurkan bantuan kemanusiaan dan membangun kembali Gaza tanpa hambatan. Sampai di sini with LK, temani waktu Anda. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.